Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Koki Hengki dari Cooking Media. Kali ini kita akan menampilkan kuliner yang sangat luar biasa, guys. Oke, next selanjutnya. Oke guys, langsung saja, jangan lupa di subscribe, di like, dan langsung saja kita saksikan ini videonya. Oh, mayones. Nah, mayones garam, daging ini cabai, cari sate guys, kol, wow, biasa, ditusuk, dibakar, dibakar dan kejunya luar biasa, sambal di atasnya, mayones, sedikit green tea, air, ya. Nah, ini kuliner kedua dari ala Ronaldo. Kita bisa lihat menggunakan wajan yang sangat besar sekali, guys. Luar biasa. Ya, ini sepertinya masa untuk porsi yang sangat besar dan mungkin beribuan atau ratusan atau ya gitu puluhan. Wah, pakai rantai ini luar biasa, disantap ya rantai. Wow, selama satu mangkok, guys. Saya tuh tahu saya itu mungkin powder atau kenal. Nah, itu kita tahu. Nah, saya itu minyak wijen. Ini dia. Ini goyang lagi, ini goyang luar biasa. Oke, next video selanjutnya. Bukan lagi bisa terlihat, screen langsung luar biasa. Oke, mantap.